Marang bibi. Durus, durus, Ratu. Ayo nunang pariatno. Kapan bisa macam keluar? Marang. Durus, Ratu. Bibi. Ratu titiang. Aja nunang pariatno, Bibi. Kapan kita baca guru sampai? Aja tuh. Ayo, Ratu. Luanak peparang, yatna, yatna, ingandika. Ratu titiang ngiring, Ratu. Aja. Ratu. Pranagata sayuwakti tiang, nanginan singgih Hyang Betara. Titiang mapinunas napi wénten swaja karya, bebaosan. Nika sané pacang tunas titiang, Ratu. Bibi. Luir kasih Radén Amerta Sanjiwani Rituasrama ya mémé, Bibi. Ledang sayuwakti kayun Palungguh Cokor I Ratu, sané mawinan napi Ratu nika tunas. Ri sampun sira rama ya mémé. Wosang leleken sarining wong karang adeng. Sunia layam suwania muata sarining ajining Saraswati. Wantah swadarma, swaginan Palungguh Hyang Betari nika sampun pamargi. Nika sampun kacepan Ratu. Ngabir linggih sira Hyang Hyang Durga Berawi. Ngajak mungguing linggih Ida Setabi Pakulun titiang Ida Sang Hyang Durga Berawi. Wong embit ikanang setra ganda mayu, Bibi. Ratu, Palungguh Cokor I Ratu sané kajudi, ngaga tur mani ngemit kawéntenan setra ganda mayu, Ratu. Siapa wani angawé guru hara ikanang lemah? Angawé guru hara ikanang setra ganda mayu. Sang sapa sira purun pacang malaksana sané boya-boya, napi malih riki ring setra ganda mayu ya, sapa? Wenang wawata kang ancangku prasama, anadah ikang manusa. Wantah encang-encangan Palungguh Cokor I Ratu, pacang nadah tur maning basmi. Ati demeng ipun sang sané malaksana kuasa. Mangkana juga, Bibi. Iya, sapunapi? Iya, nana manusa malupe pitra puja. Ratu, sané mawénten manusa sané engsap malaksana. Sing inget kén sesana nyiwi sang mraganing widi, sang mraganing pitawang. Engsap kapining panglingsir makejang. Sayuwakti. Menang juga pinakaning tetadah. Menang Palungguh Cokor I Ratu nadah jatma sakadi asapunika. Tan éling ring agama. Oh, ring agama, besar berkat sesanan. Tan éling ring kanang yatna Dharma juga. Tarjunaning sangsat, demen ipun mayadnya. Wani lumampah ikananing latri. Wani ipun majalan-jalan, malaksana tur maning jalan-jalan di tengahing latri. Mapan mémé satmakaning Candra, Bibi. Ratu wantah Ratu. Wan rang ikanang latri. Ratu wantah rang tatkala kapetengan. Ratu titiang. Mangkana luir saturan sira Ramaya. Sayuwakti madaging pisan, Ratu. Mumpung mempeng ngalah ayu. Becik sayuwakti dina sané mangkin. Nemuning sasih kalima keenem. Sayuwakti sasih kalima sampun nemu sané becik. Pikangkam Ramaya mémé né jani sing jada. Napi sané pacang kakayun, napi pacang kalaksana? Waduh, dali alila cita, Bibi. Ratu, pacang alila cita ada dali, Ratu. Jumujug marikanang penepining kasiman diraja. Pacang alila penepining kasiman. Ratu, kanggiang titiang sendiri, napi kayun Palungguh Hyang Widi, nika barang. Yén aliang mémé bas makelo, mémé ngemit teng sétra. Sayuwakti sampun napi kayun Palungguh? Kena mémé malila cita. Mangrerena kena mémé. Oh, malila cita, masuka-suka. Nika kémaon sué titiang nénten ngiring Ratu medal, ngrereh pamanten punika ring gedongan. Iwasin, Nyai. Ratu. Yén amoné té pepayasan mémé ginantung déning usus manusa. Ratu. Rasa anget. Méh. Lan apuniki asapunapi antuk anak kacang lelian. Mémé watekang pratagjana makejang mawastuning jejeh nepukang mémé. Ampun nggih pratagjana titiang ngiring Palungguh Cokor Ratu serahina wengi rasa jejeh. Ten purun titiang pacang malelian, Ratu. Jodo mangkana. Inggih. Ramaya mémé bipraya nyuci rupa. Ratu Palungguh Cokor Ratu pacang nyuci rupa. Ratu becik pisan. Yén sampun Ratu becik. Ratu titiang. Wonten akena iki. Ratu. Pamijilang sira Ramaya mémé. Inggih, Ratu. Yén asapunika kan purun titiang ngiring Ratu ring sakancan pamargi. Duh, Nyai makesiab nggih. Sampun sumanasaya malih. Wantah kasidian Palungguh Cokor Hyang Ibu nika sané sampun mantep pada titiang. Antos nah. Durus Ratu Banyang. Iya, turi mangkana. Wonten sira ki greget ngwalaken sabda bayu pramanané. Iya, sida. Wah. Ngerti rupa minasa sira Hyang Hyang Semara Rati. Wonten mampudak si tegal. Wah. Berdua saja kata Ratu. Tapi apa yang besok itu jenang naik seram.